Agung. Dong dakenan kensong mekokak dayan cai. Sing ngedeang cai. Suba sinah sangkaning pulih cai. Kéwala nirda cai macan galak manunatiang kamen dua. Pastika banget. Cai patih pedadan di penjarakan, teka mai ka Dauh Pura. Mula bakal ngusak asik jagat Dauh Pura, Ni Agung. Yah! Wah! Aé sang sesuah bungut ibuné. Suba makiré mati nu nyidang nyaduh cicing. Aé Agung. Waké misadia mati yén suba nindih ané madan patut. Kéwala laksanan cai ngliwatin pituduh Widi. Ané wenang nyabut sahananing sarwa urip tuah Ida Sang Hyang Widi. Né cai marasa iban cainé Widi. Siap. Nak ya Widi, nak ya Wéda, nak watu-wati kesengatang ndut. Mati. Muncuk keris mati. Oh, mangin sami akal mati. Sing suud-suud cai wéh duta dini di panagaran. Inggih. Matiang panak. Abi kang luput matur sisih titiang. Miwau wénten titah Ida Déwa Agung Gusti Brahmi Suharni, mangda titiang madep manida anaké alit. Ih! Juang cai matur kapining gelah. Sabda Agung. Yén tedung jagat dini didapur. Pamitang lugra, pamitang lugra, pamitang. Wantah palungguh Cokor I Ratu, murdaning jagat pungkas. Wénten ring Dauh Pura. Nah, yén suba kéto aku, gelah sing suka. Judat, makedi cai. Makedi aku. Makedi, makedi. Kalau mulih, ya kita mulih, mulih. Tidak musitang anggo, jani boloyo kudang. Mulih. Wah, kurang aja, mulih, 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 mulih. Mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih, mulih. Mulih. Mai mulih, mulih. Mulih, mulih. Ada yang pangitih aji kapining I Déwa. Sudah. I Déwa lakar jatuh karmayang aji. Ngajak beli I Déwa. Kéngkén mirib kayun I Déwa. Ratu Aji Agung. Nunas sugra matur sisih titiang. Yéning sampun kadi asapunika tel pawecanan, titiang wantah sairing Ratu. Suksma Aji. I Déwa kéngkén. Adi atur abdi titiang. Suksma Aji ni. Paman Weda. Suud nyen Paman. maparekan. Apih linggih gelah, apih linggih putran-putran gelah Gusti upamané. Dan gelah lakar nglanturang pamargi, temu ka tengahing alas. Ané madan ngwanaprastha. Nah, Man, audana-dana mantrin gelah ajak makejang, pangapih linggih gelah dini kita. Né suba madan panuaya galah, laku. Paman matengkas, titenin pakrakamyan putran gelah Gusti Paman ajak. Nah, Nggih, lugra, lugra, Hyang Bagus. Yéning sampun sangkaning titah, palupuh, syukur, syukur, titiang. Gumanti ngayah, piring-piring puri do kamar titiang. Purun tiwal, maka titiang. Semoga lah Paman, lanjut ringkas.